Nyob zoo nawb, hnub no peb tuaj mus dab tsi, peb nqa tuaj mus muab kab rau dua na. Hnub no peb coob kawg lawm, ib co mus rau puag tom teb no tas. Tshuav peb pab no. Peb no peb tuaj tsib leeg na, peb no peb tuaj tsib leeg na. Ho cov kwv tij Hmoob Lauj lawv tuaj coob kawg thiab, tuaj txog plaub tsib leeg xwb. Ob no pais na, peb mus na. Yim Laj. Tej lub niag hnab loj dhau. Zoo lawm, tuaj nrog peb ev kab rau. Pom koj suav nyiaj ntau kawg tab sis yog nug koj es ntshe cov ntawd cov nyiaj sav roj los. Yog suav cov nyiaj sav roj ntag yom. Suav cov nyiaj sav roj ntau ntau sis yog muab rau lawv tas na. Peb ces nyob teb chaws no ces thaum muaj caij khwv nyiaj ces tuaj muab li no xwb, muab txog nqi ces tuaj. Ces ntau tuaj ntov kab rau xwb. Tom qab khwv nyiaj. Qhov no hais rau Zoov xwb. Cov phooj ywg nej saib os, saib ua kev zoo saib xwb mas. Ib chim peb mam thaij kab rau rau nej saib na, seb peb kab rau cas na. Ces phem kawg li. Peb tuaj mas ub tsheb mas ntawv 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 nthawv tuaj mas tshuav vau xwb, tshuav ntog xwb yom. Ntog tshuav vau yog tib lo. Ib chim seb peb mus peb puas pom kab rau cas mam thaij rau nej saib na kwv tij Hmoob na. Peb npaj tuaj mus na, txog ntawm daim teb no, yeej tab tom tshum na. Noj txiv tso. Nyob pom siav. Tau kuv saib pom siav no twb tsis siav ib leeg. Txiv, txiv toj leeb na. Tus npej Hmoob ntag, Hmoob ua ntau li ntau xwb, Hmoob muab ntov ua cua luaj teb no puag nrad puag tid puag tod li. No kab rau kab rau xwb na. Ntau li ntau cua luaj teb no rau tej ntoo no xwb. No kab rau na. Tuaj coj kab rau dua muab hnav tsab ntim nruab hnub kiag no na, hmo ntuj thiaj tsis ya, nruab hnub ces ya zaum li no na. Xuas hnab ntiam zog lawm. Ua rau YouTube kiag. Peb noj hmo na. Hmo puas luj. YouTube maj mus saib na. Plaub tsib yawg peb poom pas noj dib noj puas luj, tuaj mus puag nram hav zoov na. Kab rau. Tam sim no na, tab tom tsaus ntuj zuag, kab rau pib ya zawg na. Peb ces nyob tos lub sij hawm xwb na, cua luaj teb xwb, tej no tej ntoo no ces vau tag. Kab rau tab tom ya zawg na. Tam sim no peb tom nthaum ntaub zawg lawm. Peb ces ua heev li heev lawm. Neeg mas teeb liab vog pem tej no xwb, neeg tiag tiag lawm. Teeb liab vog pem tej no xwb. Puag tom tej teeb liab vog no puav leej yog neeg tas li na. Neeg coob dhau na. Txiv ntoo zawg na. Ntov noog vau kiag. Hmo no tsis tshua muaj li na. No ces ntshe no es txaus tiv noj lauj. Teeb mas liab vog, cua luaj teb hmo ntuj xwb na. Tuaj ib xub zoo nqeeb. Zis, yog mas. Tab tom muab kab rau na. Muab kab rau ntawd xwb. Ua tas peb muab yoj mus no na. Qhov ntoo zog tas ua cov kab huv, tas yeej tsis tshua puv thiab. Coob xwb na, kab rau. Neeg mas teeb liaj vog pem twb no xwb, neeg mas teeb liaj vog pem twb no xwb ne. Ua yog, ua yog, xiam puas ntau? Ua yog, yus tsuag kho no rau rau. Ncaj kiag tab sis xiam me ntsis puag nram no xwb, puag yam puag nram no tsis tshua muaj pes tsawg lawm. Tej no peb ua li ntau rawv na. Peb ua ntau rawv na tab sis pom ua ploog. Tam sim no tom los nag lawm. Txiaj mas txom nyem rau. Nej tas yog kawm ntawv rau siab kawm ntawv na. Rau siab kawm ntawv ces zoo li pab no tiag. Tau hmo no lawv pw. Ces koj mus no los cov nyiaj txog tsheej xees tus lawv txog ua tsib caug phav nyuag xwb. Ua cas. Tam sim no peb los txog tsev peb muab cov kab rau no kib tas. Muab kib tas muab kib coj noj, kib tau cov khaub no na. Kib tau cov khaub no thiab xyov. Ces peb coj los kib noj ne. Tam sim no ces peb muab, peb los ces peb coj los kib noj, los mas kev nplua tiag tiag, los ntog los ntog dej yuav muab tshoob mas peb mas sab tsis sab na. Tib no peb muab cov muag tag ces peb muab cov coj kib noj qab kawg cov no, qab rog cov no, muab tso tswv kab rau tsawv xwb.